Prynawn da i chi gyd. A chroeso i'r cyfarfod hwn o'r Rhwydwaith Heddwch, yr hen gymdeithas Heddwch. Ac i fi'n cael y fraint yn y cyfarfod hwn o gyflwyno un i fi'n nabod yn eitha da. Ond ddim cystal y dylen i, falle. I dda, reit. Na, Mabon sydd yn mynd i anerch. Rhodri Mabon i roi enw llawn arno fe. Ac mae Mabon yn berson, mae i rieni fe yn fach iawn ohono fe. Oherwydd mae e'n hibi. A'r gwerthau sydd yn perthyn i Eglwys Iesu Grist. Ac yn ni'n hynod falch i fod e'n barod i wneud ar y llais. Ac fi'n barod iawn i ganu emyn a canu bas, os ydych chi'n... Mae Mabon bellach, wrth gwrs, yn aelod o Senedd yn Nghaerdydd, yn cynrychioli Meirionydd Dwyfor. Dwyfor Meirionydd. Rhyw 2 awr nôl y Gaerdydd i'r Waun. Ges i rhyw 2 awr felly i feddwl ac ystyried a myfyrio chydig am heddwch a Chymru a beth oedden ni am i draddodi chi a sgwrsio efo chi. Am fwy y sgwrs ydy o'n fwy na dim byd heddiw. Ac maddeuwch i fi os ydw i felly yn nghyflwyniad yn tynnu oddi ar ymhrofiadau. A'n trio cyflwyno ambell i syniad wrach sydd yn dod o'n mhrofiad i, ond hefyd sydd wedi wreiddio yn y fframwaith wleidyddol sydd ganddo ni yng Nghymru. A trio roi cyd-destun heddwch a heddychiaeth o fewn yn galluoedd ni yng Nghymru ac o fewn yr hyn da ni'n medru wneud yma yng Nghymru ar lawr gwlad. Felly dyna'n fras beth fyddai'n i drafod. Ac felly ar y tren, o'n i'n meddwl, beth yw heddychiaeth? Beth yw heddwch? Beth yw heddychiaeth? Ai heddwch neu heddychiaeth ydy'r weithred o wrthwynebu rhyfel yn syml? Ai dyna di heddychiaeth? Ai gweithio tuag at gyflwr efo absynoldeb trais ydy heddychiaeth? Ai syniad yn unig na ellir mewn gwirionedd i weithredu ydy heddychiaeth? Beth sy'n haro i fanno ydy bod yna nifer fawr o bobl yn sôn am heddwch a heddychiaeth, ond pan fod yn dod i faterion o ryfel, mae'r farn yn symud. Felly, ai syniad ydy heddwch mewn gwirionedd a bod o ddim yn bosib i weithredu o. Ond yn fwy na dehongliad athrynyddol, neu hyd yn oed dehongliad o beth ydy ystyr neu diffiniad gair, mae'n angen mewn gwirionedd i ni edrych ar beth yw heddychiaeth ar waith ac mewn gweithred. Nid yr athroniaeth, nid yr ystyr, ond beth ydy heddwch ar waith. A dwi am drio fel ni'n sôn, cymryd ni brynhawn yma rhyw siwrne yn y sgwrs yma i weld os modd edrych ar heddychiaeth mewn ffordd ychydig yn wahanol i'r syniad a'r cysyniad athrynyddol. Ond dwi ddim yn proffesu i fod yn unrhyw fath o arbenigwr. Pidwch disgwyl perle mawr, pidwch disgwyl rhywun sydd wedi gwneud doethuriaeth ac yn dallt y pwnc i'r dim. Dwi'n mynd honni mod i'n arbenigwr o fath yn y byd. Mod i yn heddychwr o argyhoeddiad a mod i wedi ymrwymo ac ymroi y mywyd i weithio dros heddwch a hynny trwy ba bynnag ffordd allai. A dwi digwydd bod yn ffindio'n hun mewn sefyllfa breintiedig o wneud hynny efo platfform gwleidyddol. Wir ar gwestiynau mor astrus a hyn, beth yw heddwch, mi fydde fe'n ymhonus mewn gwirionedd i unrhyw un ohono ni i honni fod yn arbenigwyr. Ac yn mynd nôl i'r pwynt gwreiddiol, yr hyn mae rhaid ni feddwl am ydy pwy sydd yn byw heddychiaeth. Beth ydym ni'n neud er mwyn gweithredu heddychiaeth. Fel gwleidydd, a mae dal yn teimlo'n rhyfedd iawn i ddweud hynny, achos i fi oedd gwleidyddion yn bobl o fryd gwahanol iawn, ond ni'n edrych lan atyn nhw ac yn siarad ac yn gwastraffu lot o amser. O'n i'n meddwl oedd gwleidyddion amser ni fach a droi'n weithredu. Mae rhai
yn amcangyfrif, mae'r protest honno yn Llundain 20 mlynedd yn ôl oedd yr ymdrech mwyaf mewn hanes protestio yn hanes y Deyrnas Gyfunol. 1,5 miliwn o bobl yn cerdded y strydoedd yn gwrthwynebu rhyfel. Ond ar y pryd, os gofiwch chi, oedd e'n beth cynhennus iawn. Y Mirror, a'r Guardian, a'r papurau, efo llythyrau, pobl yn dweud na, ddylid fynd i ryfel. Chi'n cofio'r cyfnod yna, efo'r holl bobl yna yn siarad allan yn dweud na, ni ddylid mynd i ryfela. Ond beth ddigwyddodd? Aethbwyd i ryfel yn do. Gweitha y ton fawr yma o bobl oedd yn gwrthwynebu. Dog mwyaf poblogaidd oedd y wladwriaeth wedi weld ers ddegawdau. Ac eto, oedd pobl wedi mynd a gwthio nôl ni erbyn nhw gweud, na, dyn nhw ddim eisiau rhyfel, ond ath Blair a Bush i ryfel. Felly, oedd yr ymgyrch gwrthryfel wedi llwyddo? Wel, mae'r dystiolaeth uniongyrchol yn awgrymu bod wedi methu, yn dydi? Oedd rhyfel wedi digwydd beth bynnag, gweitha y don yna o bobl oedd yn gwrthwynebu rhyfel. Mae'r dystiolaeth uniongyrchol yn dangos bod wedi methu. Ac yn wir, mae'r dioddefaint yn Irac yn parhau heddiw, yn dydi? Mae yna bobl yn parhau i ddioddef yn sgil y rhyfel yna, a mae yna ryfela a lladd a cholli gwaed yn parhau yn Irac. Felly, ydy gwrthryfela, ydy gwrthwynebu rhyfel ar lefel boblogaidd yn lwyddiannus neu'n fethiant? Wel, os na ni gymryd y long view, a da ni rwan 20 mlynedd lawr y lein, da ni gweld bod rhyfel Irac wedi gadael I farc. Mae gwladwriaethau ar draws y byd bellach yn llai beth maen nhw'n alw'n interventionist. Mae yna lai o ymyraeth milwrol yn digwydd mewn gwladwriaethau. O leia gan wledydd y gorllewin. Mae'r gwledydd hynny oedd yn uniongyrchol yn rhan o ryfel Irac wedi cychwyn y rhyfel yna. Yr Unol Daleithiau a Phrydain yn benna, dyn nhw heb fynd I ryfeloedd mawr ers hynny. Mae'n ymddangos fel bod pobl wedi dysgu gwers. Wir, os edrychwch chi ar ddata Stockholm International Peace Institute, mae gwariant y byd ar bethau milwrol, fel cyfran o'r GDP, wedi disgyn yn sylweddol. Wir wedi disgyn ers yr 1960au, lle roedd gwariant y byd a'r filitariaeth yn tua 6% nôl yn yr 1960au, erbyn hyn mae'n tua 2%, a wedi bod yn disgyn yn gynyddol. Os edrychwch chi hefyd unol. Felly'r awgrym ydy, bod ni wedi methu yn y frwydr honno gwrthryfel yn erbyn Irac ar y pryd, yn bod ni wedi dysgu. Mae gwareiddiad yn dysgu. Pam? Oherwydd yn bod ni'n siarad. Mae'r profiadau yma, ein synedd ni yma, yng Nghymru. Mae gynnon ni yng Nghymru y gallu I osod y cwricwlwm, I arwain dysgu yng Nghymru, a sicrhau fod pobl yn dysgu y gwersi pwysig yma. Dyna un peth. Does gynnon ni ddim y grymoedd yna I fynd a walsio amgylch y byd. Di pobl y Senedd ddim yn cael mynd I Davos ac ysgwyd llaw efo gwladweinwyr mawr y byd. Ddim yn cael mynd i'r Cenhedloedd Unedig I Efrog Newydd a siarad efo podiwm mawr a'r marbl gwyn yna, a trio anerch a argyhoeddi pobl o beth I wneud, pam na ddylen nhw fynd I ryfel efo hyn llall ag arall. Di Cymru mae'n chwarae rôl yna yn y byd, yna den, eto. Ond mae gynnon ni'r fraint llwyr fel aelodau etholedig yn y Senedd o gael siarad efo pobl eraill ar draws y byd ar lefelau gwahanol. Flwyddyn diwetha, o'n I wedi cael y fraint a'r pleser o drefnu cyfarfod efo llysgennad Palestina yn y Senedd. A gwahodd llysgennad I ddod a cael sgwrs. A sgwrs ddifyr iawn o'r llysgennad hwnnw yn trafod materion Palestina ag Israel. Yna rhai wythnosau wedyn, ond wedi cael y pleser o drafod efo llysgennad Israel. Trafod y materion yna. Wir, rhyw 2 fis yn ôl, o'n I Llundain yn trafod materion heddwch a hawliau dynol gyda pobl o Pakistan, Malaysia, Singapore, Hong Kong ac yn y blaen. Felly mae gan Senedd Cymru rhyw fath o ddylanwad yn hynny beth. Mae gynnon ni'r hawl I drafod y materion yma efo pobl gwahanol. Ac da ni'n mynd ar deithiau. Ac o'n i'n siarad yn ddiweddar efo cyd-aelodau
o'r Senedd, Darren Miller a Russell George, dau geidwadwr, sydd yn Gristnogion. Dwi'n mynd i sgwario'r peth yn hun, ond dyna ni. Dau geidwadwr sydd yn Gristnogion o argyhoeddiad, ac oedden nhw wedi mynd allan i Israel. Ac ar yr awyren y ffordd i Israel, dyma nhw'n ysgrifennu cynllun. Wel, mae hyn yn hawdd, oedden nhw'n edrych ar hanes Palestina ac Israel, yn edrych ar y Pike Sickert Line, yn mynd, allan i ddatrys y broblem yma, pan bod nhw'n mynd i datrys anghynt. Ysgrifennu rhyw gynllun ar yr awyren, ac yna mynd oddi ar yr awyren yn Tel Aviv, cychwyn sgwrs efo pobl yn Israel, mynd draw i siarad efo pobl yn Palestina, dyma nhw'n lluchio'r cynllun allan o'r ffenest. Dweud, wel na, sgynnon ni'n syniad. Ac mae'n wir i ddweud, tan bod rhywun yn mynd na siarad efo'r bobl ac yn gweld beth yw'r drafferth sydd yn wynebu ar anghydfod, mae'n hawdd i ni drafod y peth yma, ond mae'n fater gwahanol iawn i gael datrysiad. Ond mae Israel yn un diddorol iawn, mae rhyfel Israel a Palestina yn un difyr. Ac yn rhan o hwnna, wythnos yma, yng nghwmni y parchedig Andy John. Ac Andy John yn sôn am ei brofiad o'n mynd i Israel, ac yn dweud rhywbeth tebyg iawn, yn dweud, wel, dydy o ddim yn hawdd. Mae materion rhyfel a heddwch yn Israel a Palestina yn un cymleth iawn. Ac os edrychwch chi ar Israel a Palestina, wrth gwrs mae'n hanes yna. Wrth gwrs mae'n dros 2000 o flynyddoedd o hanes yno. Ond dyn ni'n cael yn arwen i gredu mae problem secterian ydy problem Israel a Palestina. Dyn ni'n cael yn arwen i gredu mae problem hil ydy o, problem crefydd. Ond mae'n llawer iawn mwy cymleth na hynny. Mae'n ymwneud â newid hinsawdd. Mae'r hyn sydd yn ymlaen yn Israel a Palestina yn perthyn yn uniongyrchol i raddau mwy neu llai efo newid hinsawdd. Da ni'n gweld pobl o Israel yn cymryd drosodd tir Palestina mwyn cael tir gwell i blannu a ffarmio, yn cael gwared ar olive groves y Palestined mwyn iddyn nhw droi nhw'n dir ffrwythol yn tyfu porfa. A da ni'n gwybod fod yr ardal yna o'r byd yn wynebu fwy o her amgylcheddol na mor unrhyw ardal arall yn y byd. Mae disgwyl i ardal y dwyraint canol a môr y canoldir weld cwymp o 30% yn y glawdd yn disgyn yno yn ystod y ganrif hon. 30% y gwymp. Le digon sych fel mae hi. Bydd yr ardalodd yma'n cynhesu'n gynt a raddfa uwch nag unrhyw ardal arall o'r byd. Wir, mae rhaglen amgylchedd y Cenhedloedd Unedig yn rhagweld y bydd Palestina yn cynhesu mwy na 7 gradd Fahrenheit erbyn 2100. Gyda lefel y môr yn cynyddu yno dros 2 troedfedd. Mae'r sefyllfa hinsawdd ac amgylcheddol yn ganolog i llawer iawn o'r hyn da ni'n gweld yn digwydd yn yr ardaloedd yna o'r byd. Yn yr un modd, edrychwch ar Syria. Mae'n hawdd iawn i ni'n dydi bwyntio bys at yr chylltra Assad. Dyn dieflig. A does na ddim esgus, does na'n cuddio o ffieithdra ar hyn oedd Assad yn ei wneud. Ond, mae yna gyd-destun pellach. Yr hyn dydy llawer o bobl ddim yn gwybod ydy nôl rhwng 2007 a 2010, fe ddioddefodd Syria y sychder gweitha mae erioed wedi ddioddau. Oedd planhigion yn marw, oedd ffermydd yn colli gwaith, oedd ffermwyr a'i teuluoedd yn gorfod symud o'r tiroedd yno. A lle mae rhywun yn symud o'r ardaloedd gwledig i'r dinasoedd. Ac oedd y mudo anferthol yna yn Syria o'r wlad i'r dinasoedd wedi creu tensiynau anferthol. Oedd yn ei dro wedi arwain at Assad yn cymryd y camau erchyll ddario wneud. Mae newid hinsawdd yn digwydd o flaen yn llyged ni. Yma mae'n debyg y gweld ni fwy o dan yn y fforestydd yn yr haf ac afonydd yn torri glannau yn y geia. Yn y ngwaith i, dwi'n gorfod trafod cynlluniau am beth i'w wneud ym Mhorth Madog. Dwi'n gorfod trafod Pwllheli, Borth y Gest. Wyddwch chi'n Mhorth Madog er enghraifft ar hyn o bryd, maen nhw wirioneddol yn pryderu fod y dre yn mynd i foddi dros y 30 mlynedd nesaf. Maen nhw wirioneddol o styried cael gwared o'r cob a gadael i'r môr a dennill i dir oherwydd newid hinsawdd. Dyna chi sy'n digwydd fan hyn. A da ni mewn ardal o ran hinsawdd gymharol fwy'n os ystyriwch chi a cymharwch ni efo'r dwyrain canol. Mae hyn, ddylwch yn Porthmadog rwan, a 2,000 o bobl yn byw na, maen nhw'n mynd i orfod, os ydy ni'n cario ymlaen a ddim yn gweithredu, mae pobl Porthmadog yn mynd i orfod symud o
port a ffindio cartre rhywle arall. Dyna di'r bygythiad. Dyna mae y bygythiad yn Fferbwn, os cofiwch chi. Heblaw bod yna gamau yn cael eu cymryd. Rwan mae'r mudo yna yn mynd i greu tensiynau. Does gennym ni'n tai yng Ngwynedd ar gyfer pobl. Does na'm tir adeiladu tai. Wel, os di hyn yn trafferth yn mynd i greu tensiwn i ni yng Ngwynedd ac yng Nghymru, dychmygwch y sefyllfa maen nhw'n wynebu yn y dwyrain canol ac yn America Ladin ac yn Africa. Oll yn uniongyrchol oherwydd newid hinsawdd. Mae yna ryfeloedd yn cael ei ymladd heddiw oherwydd hyn, a da ni'n mynd i weld fwy yn y dyfodol. Felly, ydy heddychiaeth yn golygu bod yn bencampwyr newid hinsawdd? Ydy bod yn heddychwr mewn gwirionedd yn golygu y dylen ni wneud fwy i atal newid hinsawdd? Eto, mae gennym ni yng Nghymru rymoedd. Siŵr bod chi gyd yn dilyn y newyddion ac yn gweld ac yn clywed yr hyn sydd wedi bod yn digwydd yn yr Wcrain. Dwi'n gwybod faint ohonoch chi sydd ar Instagram neu Twitter, ond mae yna meme. Dych chi'n gwybod beth yw meme? Meme ydy'r fath o lun efo joc. Felly newn ni alw yn joc. Mae yna joc, mae yna meme yn mynd o amgylch yn dweud 2 flynedd yn ôl, Rwsia oedd ail fyddin gorau y byd. Blwyddyn yn ôl, Rwsia oedd ail byddin gorau Wcrain. Heddiw, Rwsia ydy ail byddin gorau Rwsia. Dyna fel mae'r joc yn mynd ac yn dangos sut mae pethau yn digwydd yn fanno. Mae joc propaganda effeithiol iawn yn dydi. Mae'n gweithio ar sawl lefel. A mae'r jocs gorau yn gweithio oherwydd bod yna ronyn o wirionedd yn dyn nhw, dydyn nhw. Ac mae'r un yn wir yn yr achos yma. Felly pam fod byddin Rwsia mor wan ar hyn o bryd? Wel, na i ddim gogio mod i'n arbenigwr chwaith ar fyddinoedd na rhyfel. Dwi mond yn gwybod gymaint o unrhyw un arall am hwn ni o ran militariaeth. A pidwch gofyn i fi am danciau na awyrennau neu cadfridogion ac yn bris gyda. I'n syniad yma pethau yna. Ond mi allai rhoi elfen i'r rhan o'r ateb. Mae Rwsia, fel pob gwlad arall, yn tynnu i milwyr o'i cymunedau tlota. Ac yn y rhyfel yma yn yr Wcrain, yr hyn da ni'n weld rwan yn fwy nag cynt ydy Rwsia yn drafftio milwyr o'r cymunedau tlawd a lleiafrifodd ethnig Rwsia, yn Tatars, yn Bwriat, yn Iacwtied ac yn eraill. Dyma bobl sydd heb obaith. Pobl sydd wedi cael pob dim wedi dwyno ddi arnyn nhw. Pobl sydd yn dal i fyw o dan waddol imperialaidd Rwsia. A Rwsia a Moscow wedi cymryd a signo pob dim fel ma gwlad imperialaidd yn gwneud allan o'r ardaloedd hynny i gyfoethogi hi hunan, y Moscow a'r ardaloedd yna gan adael pawb arall yn dlawd. Felly, mae'r bobl ifanc yma yn Tatars ac yn Bwriat ac yn y blaen yn gweld nad oes cyfle arall yn nhw, nad oes gobeith arall yn nhw. Yn ei tlodi maen nhw'n troi at y fyddin i gynnig rhyw fath o waith, i gynnig rhyw fath o ddyfodol ac incwm iddyn nhw. A mae'r un yn wir gyda ni yng Nghymru, yn dydi? Mae'r ystadegau'n dangos fod y fyddin ym Mhrydain yn recriwtio yn yr ysgolion yn hardalodd tlota ni, yn benna yng Nghymru. A pobl ifanc sydd heb llawer o obaith sydd yn mynd ac yn cael ei recriwtio. Mae tlodi yn ganolog i sut mae'r fyddin yn gweithio, mae'n ganolog i achos dros rhyfel. Mwyn iddyn nhw fedru ymladd i brwydrau, mae'n rhaid iddyn nhw gael personel, mae'r personel yna yn cael ei recriwtio o'r ardalodd tlotaf, mae'n cael ei recriwtio oherwydd tlodi. Mae'r un patrwm i weld ar draws y byd. Ond gadewch chi'n edrych ar tlodi mewn modd gwahanol. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi gweld cyfres ar y BBC yn ddiweddar o'r enw Troubles, Spotlight on the Troubles ar y BBC iPlayer. Ydych chi wedi gweld o? Chi wedi gweld o? Na, mae'n wych. Ewch i BBC iPlayer, 6 rhaglen yn edrych ar 6 talaith Ulster yn Ngogledd Iwerddon. Ac dwi'n rhyw dipyn o fyfyriwr ar hanes Iwerddon, ac wedi darllen dipyn, ac os edrychwch chi ar Derry er enghraifft, ac os ewch i'r bogside y trafod, a mae'n dangos hyn yn y gyfres, y trafod efo pobl y bogside yn Derry, pam bod nhw mor flin,
Eto ni'n mynd nôl i'r cwestiwn mae pobl yn sôn, mae problem sectarian sydd yn Gogledd Iwerddon, mae'r Catholics yn erbyn y Protestaniad ydy o, neu'r cenedlaetholwyr yn erbyn yr unoliaethwyr. Mae'n llawer iawn dyfnach na hynna. Siaradwch chi fod pobl y bogside, a mae pobl y bogside yn digon clir yn esbonio chi nôl yn y 60au a'r 70au, oedd gynnu nhw ddim bleidles. Oedd gynnu nhw ddim hawliau yn y bogside. Achos doedden nhw ddim yn berchen ar eu tai i hunain. Mon perchnogion tai, mon perchnogion eiddo oedd yn cael y bleidles. Ac pobl y bogside oedd y dynion yn benna, bryd hynny, yn ddiwaith, yn llwyr. Ac oedden nhw'n edrych dros y ffoil ac yn gweld y gymuned arall ac yn ei gweld nhw mewn tai ychydig fwy moethus. Yn gweld nhw'n gweithio ac yn gweld nhw'n pleidleisio ac yn ei gweld nhw'n pleidleisio dros eu diddordebau nhw. Tlodi. Oedd tlodi ar waith yn ganolog i'r troubles yna, i'r trafferth mawr nath arwen at dros 2,000 o bobl yn marw yng Ngogledd Iwerddon. Felly tlodi ag anghyfiawnder. Mae hwnna hefyd yn ganolog i ryfel ac yn ganolog i ddatrysiad ar gyfer heddwch. Felly ydy'n iawn i ni ddweud, os ydyn ni'n ymladd i gael gwared ar tlodi yn bod ni'n heddychwyr? Yn gwestiwn. Na, dydy o ddim yn glir, ond mae'n rhan ohono fo. Ac eto, mae gynnon